Nipisatsuaannik tunisinermi akigitinneqartussaq KNAPK Royal Greenlandillu suli maannamut isumaqatigiissutiginngimmassuk aalisartut isertitamikkut annaasaqaatigilereerpaat. Soorunalimi sunniuteqarpoq, annaasaqassuugut. Qulequtarisatsinnut tunngasumik aallarniuteqassalluta Qanorooq aallartippoq, sisamanngorneruvoq aprilip 13-iat, isiginnaarluarisi. Uninngaannartoqarsinnaajunnaaqalerami tassa taanna tamatsinnut atuppoq, naammagittarnerput killeqalerami. Taama aalisartoq Pavia Rasmussen oqarpoq. Nuummimi eqqaanilu arnarlunnik nipisanniarneq suli aallartinngilaq, tunisinermimi akiusussamik KNAPK aamma Royal Greenland suli isumaqatigiissuteqanngillat. Maani Nuup eqqaani aqutsiveqarfik 1D-mi nipisanniarneq ukioq manna suli aallartinngilaq. KNAPK-mi Royal Greenlandillu tunisinermi akiusussat suli isumaqatiginngissutigaat. Tamannalu aalisartunut sunniuteqarpoq. Massakkut aallartereersimasussaagaluarpugut kisianni taamaattoqanngilaq. Tassa ajuusaarnartorujussuuvoq. Massakkut aallartereersinnaagaluarpugut april aallaqqaataani pinereernikoorujussuugami. Massakkut aatsaat pinerpaaffia missaaniilerpoq. Tassa uninngaannarniarutta taamaaginnarniarpoq kinguaattoorujussuartussaavugut. Nipisanniarsinnaaneq aprilip aallaqqaataaniilli aallartissimagaluarpat nipisanniarnissamut ullut 60-it periarfissaagaluarput. Maannalu aprili qiteqqutileraluartoq suli KNAPK Royal Greenlandilu tunisinermi akinik isumaqatigiissuteqannginnerat aalisartunut annaasaqaataalereertoq naapitatta oqaatigaa. Tassa soorunalimi sunniuteqarpoq, annaasaqassuugut. Jens Jakob Berglundilu suli arnarlunnialinngilaq, tunisinermimi akiusussanik isumaqatigiissuteqarnissaq utaqqiinnarpaa. Naamik suli, tassa nalunaaruteqartoqarnissaa utaqqivara. Marsip naanerani Naalakkersuisut nittartakkaminni allapput nipisanniarneq ukioq manna aprilip aallaqqaataani aallartinneqassanngitsoq. Tunisisoqarsinnaananilu pisisoqarsinnaanngitsoq aamma ilanngullugu allappaat. Maanili Nuummi kalaaliaqqami nipisaatsuaannik nutaanik Pavia Rasmussen tuniniaalereerpoq. Inuimmi pisisartut aprilip qiteqqutilereernerani utaqqikatalereersimanerarpai. Tassa allatut ajornartumik taamaaliortariaqaleratta. Aamma maani nunaqqatigut aamma piumagamik tassa taakku kisiat saalluppagut. Taanna angusallugit. Aalisartullu kalaaliaqqami naapitagut tunisinermi akinik isumaqatigiittoqartariaqarneranik piumasaqarput. Tassa pisariaqarpoq ulluni makkunanerpiaq aamma kingusinaarpoq isumaqatigiittoqartariaqarpoq. Royal taama aamma ingerlaannarsinnaanngilaq. Akuerisinnaanngilarput taama ingerlaannarnera. Uninngaannartoqarsinnaajunnaaqalerami tassa taanna tamatsinnut atuupput naammagittarneq killeqalerami. KNAPK-mi pisortap Vittus Qujaukitsup kattuffiup Royal Greenlandillu isumaqatiginninniarnerannut tunngatillugu maanna sumut killinnerlutik oqaaseqarfigisinnaanngikkallarlugu KNR-imut ualisoq oqaatigaa. Allarluinnarmut saassaagut. Angut 31-nik ukiulik arnamik ineriartornerminik innarluutilimmik pinngitsaaliisimasutut pasineqarpoq. Suliarlu taanna eqqartuussivimmi ullut qulit missaat qaangiuppata suliarineqassaaq. Arnaq 28-nik ukiulik innarluutilik 12-inik 13-inilluunniit ukiulittut sianissuseqartoq, angummit 31-nik ukiulimmit Nuussuarmi pinngitsaalillugu atoqatigineqarsimasoq, Kalaallit Nunaanni Politiini unnerluussisussaatitaasup oqaatigaa. Pisoq unnerluussissut naapertorlugu 2021-mi marsimi ullaakkut pisimavoq. Tassanilu angutip arnaq atisaajariarlugu piumanngitsoq atoqatigisimavaa. Arnaq pineqartoq ineriartornermigut innarluuteqarlunilu skizofreneeqartoq unnerluussissummi ilaatigut allaqqavoq. KNR-ip Nuussuup suani pinerluuteqartoqarsimanersoq unnerluussisussaatitaasunut apeqqutigigaluarpaa. Taakkuli tamanna paasissutissiissutigerusunngilaat. Pinerlussimasutut pasineqartup qaammatini 12-ni pinerluuteqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarnissaa unnerluussisussaatitaasut piumasaraat. Suliarlu Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi aprilip ulluisa 24-anni suliarineqassaaq. Suliami unnerluussisussaatitaasup oqarnera naapertorlugu pasineqartoq ukiup ataatsip qaangiunnerani, tassa 2022-mi aggustimi angummut nakuusersimasutut aamma pasineqarpoq. Nunatsinni oqartussat erngup inuussutissalluunniit akoorutissanik navianartunik, tassa fluorinik PFAS-imik taaguutilinnik akoqarnersut misissuititsisanngitsut sapaatit akunnerata massuma aallartinnerani oqaluttuarigatsigu Inatsisartuni partiit arlallit mamiatsangaatsiarput. Nunatsinnimi misissuititsisoqartarnissaa pisariaqartoq ilisimatusartunit Naalakkersuisunut erseqqissaatigineqartareeraluartoq misissuititsisoqartanngilaq. Tamanna Inuit Ataqatigiit sinnerlugit Inatsisartuni ilaasortap Marianne Paviasenip sakkortuumik isornartorsiorpaa. Taassuma Stockholm Konventionimik taaguuteqartumut nunat taqangali peqataalersimannginnera uggoraa. Stockholmimilu isumaqatigiissut tassaavoq nuna tamalaat isumaqatigiissutaat, Danmarkimit aamma peqataaffigineqartoq. Inuit peqqissusaat illersorneqassasoq avatangiisillu akoorutissanik soorlu PFAS-inik sunnerneqassanngitsut matumani anguniagaalluni. Jeg forstår heller ikke, hvorfor man Siusinnerusukkulli Stockholmimi isumaqatigiissummut sooq ilaasortanngorsimannginnerput paasisinnaanngilara. Aamma paasisinnaanngilara sooq nunatsinni imerput peqqissutsitsinnut ajoqutaasinnaanera misissuiffigineqarnissaa qangali iliuuseqarfigineqarsimanngimmat. Tamanna pitsaasuunngilaq. Aatsaat iliuuseqartoqalernera akueriuminaatsoq isumaqarpunga. Erngup najoqqagassap navianartunik akoqannginneranik qularnaarisumik oqartussanit misissuititsisoqartalernissaa Marianne Paviasenip naatsorsuutigalugulu aamma oqaatigaa. Avatangiisinut naalakkersuisup Kalistaluk Lundip sammisamut tunngatillugu oqaaseqartinnissaa KNR-imiit sulissutigaarput. Sivisuumik eqqarsaatigilluareerlugu aquut allanut ingerlateqqissallugu piffissanngortoq aalajangerpunga. Kuupik V. Kleist ICC Kalaallit Nunaanni siulittaasutut tunuarniarluni ullumi nalunaaruteqarnermini taama allappoq. Kuupik V. Kleistilu tunuartussanngormat ICC Kalaallit Nunaat maajip 27-ani immikkut ittumik ataatsimeersuarnermi siulittaasussamik qinersisoqassaaq. Tassanngaanniit pinngorartut tassaapput aamma sineriaat. Kuupik V. Kleist ICC Kalaallit Nunaanni aallartitanik siulittaasutut siorna marsimi qinerneqarpoq. Tunuarnissaminillu nalunaarnera ICC-p nunani tamalaani siulittaasuata uggoraa. Kuupiup Issittoq nunallu tamalaat akornanni pissutsinut ilisimasaqarluarnera ICC-p suliniuteqarneranut ukiuni qulikkaani arlalinni iluaqutaasimaqaaq. Maqaasissaqarput aalajangernerali paasilluarlugulu ataqqivarput. ICC-p nunani tamalaani siulittaasua Sara Olsvig oqarpoq. ICC Kalaallit Nunaat Inatsisartunit aningaasaliiffigineqartarnermigut annikillisaavigineqartarsimavoq. Tamannalu ICC Kalaallit Nunaata nunani tamalaani ICC-mut siulittaasuuffimmik 2022-mit 2026-mut akisussaaffeqarnerata nalaani aningaasaqarnikkut unammillernartumik inissisimatitsilluni. Sulili unammillernartoqarpoq ingerlatsinermullu aningaasaatikippallaarnerput peqqutigalugu ICC Kalaallit Nunaanni piffissap ilaannaa suliffigalugu siulittaasuutitsisinnaasimavagut. Taamaammat allanik suliassarsiorumallunga tunuarpunga, Kuupik V. Kleist oqarpoq. ICC Aage V. Jensens Fondimit avatangiisit silallu pissusiata allanngoriartornera pillugu siulittaasuutitaqarnerullu nalaani ingerlatsinermut suliniaqatigiiffiup suliaanut aningaasaliiffigineqarpoq. Tamatuma saniatigut Inatsisartut ingerlatsinermut aningaasaliissutitik siulittaasuutitaqarnerup nalaani ukiumut 750.000 koruuninik qaffappaat. Ingerlatsinermut aningaasaliissutit 2,8 million koruuningajannik annertussuseqalersillugit. Taakkuali suli 2010-mit 2014-imut siulittaasuutitaqarnerup nalaani Inatsisartunit aningaasaliissutaasarsimasut affai inorai ICC-mi tusagassiorfinnut nalunaarummini allapput. Frankrigip illoqarfiisa pingaarnersaani Parisimi soraarnerussutisianut tunngatillugu akerliussutsimik suli takutitsiuarsinnarput. Tassunga tunngatillugu siullertut takusaqassalluta nunani allanit nutaarsiassat saaginnariartigit. Frankrigip præsidentiata Emmanuel Macronip soraarninngornissamut ukioritinneqartup qaffanneqarnissaanut tunngatillugu pilersaarutaanut innuttaasut akerliullutik ullumi sisamanngornermi ingerlaaqatigiipput. Aaqqiineq utaqqisaasoq nunap inatsisitigut aaqqissuussaaneranut naleqqunnersoq isumalioqatigiissitamit Constitutional Councilimik taagorneqartumit aqagu tallimanngornermi aalajangiiffigineqassaaq. Tamannaluuna pitinnagu akerliusut ingerlaaqatigiittut. On espère qu'il y aura des gens un peu intelligents dans ce Conseil constitutionnel. Nunap inuini naalakkersueqataasuni Constitutional Councilimi silassorittoqassasoq neriuutigaarput, oqarsinnaasumik Nord Frankrigimi pisoqarpoq, tamatuma qaangernissaanut aqqutissiuisariaqarpugut ajornartorsiullu qaangerlugu siumut ingerlalerluta. Akerliusut piffissami sivitsortumi akerliunertik assigiinngitsutigut iliuuseqarnermikkut takutittuarsinnarpaat, aalajangiisartullu akerliusut tusaaniarlugit ullumi oqaatigaat. D'abord, je rappelle que nous respectons évidemment. Siullertut eqqaasitsissutigerusuppara akerliussutsimik takutitsisut oqariartuutaat soorunami ataqqigatsigit, eqqissisimasumillu ingerlanneqarnissaa neriuutigaarput, piffissamilu sivisuumi taama ingerlavoq. USA-mi illoqarfissuarmi New York Citymi makkua tassalu teriarsuit ukiuni kingullerni ajornartorsiutaajartuinnarput. Taamaattumik teriarsuarnik nungusaasut pisortassaannik atorfimmik nutaajusumik illoqarfissuup borgmesteria Eric Adams pilersitsivoq. Pisortanngortoq tassaavoq Kathleen Corradi. Taassuma teriarsuarnik nungusaaneq ilinniartitaanermut ministereqarfimmi misilittagaqarfigaa, nungusaanissamullu piareersimalluni oqarpoq. You'll be seeing a lot of me. And a lot less rats. Uanga teriarsuarnilluunniit takunerusalissavassinga. Qanorlu iliorluni nungusaasoqarsinnaanersoq ima itissilerpaa. Rats are the symptom of systemic issues. Teriarsuit aaqqissuussaanermi ajornartorsiuteqarneranik ersersitsisuupput. Soorlu sajaatsuunissaq, peqqinnissaq, ineqarniarneq aningaasaqarnikkullu inissisimaneq eqqarsaatigalugu. Ajornartorsiutip ilaannaa aaqqiiviginiarneqarsinnaanngilaq, aaqqissuussaaneq tamaat eqqarsaatigalugu aaqqiissutissanik pisariaqartitsivugut. Siulersorteqarluarnissaq innuttaasullu piumassusillit pisariaqartippagut, taannaluuna pillugu uanga takkuttunga. Nunatsinni filmiliortartunit suliat Danmarki aqqutigeqqaarnagu Oscar Akademiimut toqqaannartumik maanna innersuunneqarsinnaalerput. Kalaallimmi Oscariannut ataatsimiititaliaq pisortatigoortumik akuerisaaqqammerpoq. Kalaallit filmiliornermik suliallit nuannaarutissaqarput. Kalaallimmi Oscariannut ataatsimiititaliaq pisortatigoortumik akuerisaasoq ataatsimiititaliap siulittaasua Peter Jensen The Oscar Akademiimit aprilip ulluisa qulinganni allagarsivoq. Taamaalilluni Kalaallit Nunaat sinnerlugu kalaallit filmiliaat International Feature Filmimut ilanngunneqarlutik innersuunneqarsinnaalerput. Kalaallit Oscariannut ataatsimiititaliaq 2022-mi novembarimi pilersinneqarmat ataatsimiititaliap akuerisaalernissaanut qinnuteqaat kingorna tunniunneqarpoq. Kalaallit Oscariannut ataatsimiititaliami siulittaasup tullia Pipaluk Lykke akuerisaasimanertik pillugu nuannaaqisoq oqaloqatigaarput. Vi har modtaget den anerkendelse med Akuerisaanerput nuannaarutigisorujussuuarput, tulluusimaarutigisorujussuullugulu. Tamannami Kalaallit Nunaanni filmiliortartut filmiliaat nammineerluta Oscarimut innersuussinnaalerigut isumaqarpoq. Siornatigut filmit nunatsinneersut naalagaaffeqatigiinneq aqqutigalugu danskit assigalugit Danmarkimiit Oscarimut innersuussisoqartarpoq. Maanna nammineerluta innersuussisinnaalerpugut. Hollywoodimi Oscarinik 96-issaanik agguaassineq aappaagu 2024-mi marsimi pissaaq. Marlunngornerutillugu sisamanngornerutillugulu Qanoruup naanerani aallakaatinneqartarpoq Illeq. Pisarnerlu malillugu minutsialuit qaangiuppata aallakaatinneqassalluni. Ullumikkullu aallakaatitsivimmiissaaq Nathan Kreutzmann. Nathan, Qanoruumi aallakaatitsinitsinni sammisagut arlalissuupput. Ilissi taakkua arlaatigut nangissavisigit imaluunniit unnummut sunik sammisaqassavisi? Imatut toqqaannartumik ilissi sammisassinnut tunngatillugu sammisaqassanngilagut, kisianni allaanerusunik sammisaqassaagut, soorlu peqatigiiffik marsip aallartisimalernerani pilersinneqartoq Sipineq Plus taanna sammissavarput. Tassungalu aamma tunngatillugu naligiissitaanermut siunnersuisoqatigiinninngaanniit aamma pulaartoqarumaarpugut. Taava taanna sammisarput naammasseriarutsigu timersornermut saakkumaarpugut, tassa nalussajunnaassanngilarsi, poorskikkunni timersoqattaavarput, unammisaqattaavarput. Aamma soorlu tassa arnat maani Nuummi futsalerlutik pissartanngorniupput. Taakkunanilu pissartanngortut timersoqatigiiffik Nuumminngaanniit aamma maani aallakaatitsivitsinni pulaartoriumaarpagut. Naggataatigullu Sisimiormiuaqqat Frankrigimiissimapput snowboarderiarlutik DM-eriartorlutik. Taakkua Sisimiunut angerlamut apuunneranni tikilluaqqusaangaartut aamma aallakaatilatta naalernerani takusaqarfigiumaarpagut. Aallakaatitsilluarisi, qujanarlu. Taamatut Illerup aallakaatinneqarnissaa qilanaartuusilaareerluta Qanorooq tamaanga naavarput. Illeq isiginnaarluarisiuk unnussiorluarisilu.